Ami Chümoukedima Town, Lothain CRC Church te pastor kuri ase. Ami khan laga church toh kenika ahishe koile, ami khan railway colony te ekta chatai ghor te tate para ami khan tinta family, tinta family te 500 member he thakishe. Tinta family 500 member para etu church toh shuru kuri kena ahi thakishe. Ahi thaka homoi te mangso te, atma te sohai kuribo para manu, dangor manu toh muri jaishe. Eneka hoi kena maiki moi duijon, uncle maiki duijon, charjon he hoishe. Hoile bi, charjon toh hodai every Sunday jai kena service ki lobole ase, etu service toh loi kena, prarthana kuri, kuri, kuri kena he thaka toh. Isor morom para, aro apuni khan biswasi manu laga prarthana para, etia dangor manu, chutu manu sob milai kena 40 nishina hoishe. Isor ke dhanyabad di ase, aro apuni khan biswasi manu khan sob ke bi thanks di ase. Etu khan sob toh apuni khan laga prarthana para he ase koi kena, Isor laga naam uncha kuri kena apuni khan ke bi thanks di ase. Ena kuri kena etu church laga mati toh bishi dukh pai kena thakishe railway colony te. Aste, aste, aste toh ami khan laga church veranda te Sunday bazar toh hoi jaishe. Dorwaja bi khulibole napara laga homoi ahi jaishe. Etu karne ami khan bishi mon dukh lagi kena prarthana kuri thaka toh this year 2024 Chümoukedima town area te 7 mile ase hoile bi Chümoukedima town etu koi etu para etu he koi ase etu para. Tate ekta mati tax paise, tate he ghor banai kena etu ami khan church toh kuri ase etu karne. Aha laga din time te bi apuni khan laga biswasi manu laga prarthana lagi ase, etu karne ami khan laga church nimite bi apuni khan laga prarthana te yaad kuri dibi de koina etu bi janai di ase. Aji ami yate aha toh apuni khan na jania laga, na dekhia laga, na hunia laga kiba ekta apuni khan ke kobole aha laga nohoi. Hoile bi Isor para ami ke kineka morom kuri kena aji tak Isor laga morom chaya te rakhi ase etu Isor laga ami laga testimony loi kena Isor laga naam mohima uncha kuri kena apuni khan ke bi share kuribo kena khara kura laga ase. Ami khan sob manu hodai etu bi kobo pare, every day etu bi kobo pare, Saitan khedai thake ami khan. Prayer center te thaka khan toh, prayer center te aha khan toh, ek din te tinta service thake na. Toh tinta service te bi Satan khedai. Aru etu nishina, nijor laga ghor te, nijor laga kuku te jai thakile bi, kiman prarthana kuribo, Satan toh khedai thake. Tate ami ekta kobole mon ja toh, Satan toh ami khan hodai khedai thake. Hoile bi Satan para ami khan khedaile bi najai. Kile? Ami uncle Pale laga ghor te jai kena, tai laga ghor te ami thaki kena, uncle Pale jabi, etu laga ghor para olai jabi, etu apni laga ghor nohoi. Jabi koi kena ami tai ke khedaile tai jabo na nai? Ami tai laga ghor te buhi kena tai ke khedaile ketia bi tai najabo toh. Ami laga ghor ase, to kile ami ke khedai ase? Ami laga ghor te thaki kena ami ke khedai ase na ki kena tai ulta hala kuribo. Nohole ba eneka bhabna kuribo. Etu nishina biswasi manu khan, Saitan toh khedai thake, hoile bi apuni Saitan laga jaga para nahatai toh. Saitan laga jaga te he thaki kena apuni Saitan ke kheda para, Saitan para napolai. Apuni logo para najai. Mutu cup to thuri kena mutu laga atma jabi koile najabo to. Kishim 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 laga Saitan atma thuri kena ami khan khetai thake. Misa koa laga, phutani, suku chulia, biswas harai dia, nisa pani kha laga, mon dan kuri dia laga Saitan ami logo pura lai jabi koina khetai thake. Saitan najai. Tai laga jaga te thaki kena kheta para najai to. Itu karne apuni ami kineka kuribo lage? Saitan laga jaga para apuni hatai lobi. Ha. Ki to Saitan laga kam ase, itu charibi, itu nakuribi, itu nachabi, itu nakhabi. Saitan laga jaga para apuni hatai kena alag thakibi, andhera jaga para ujala jaga te ahibi. Saitan e apuni, ami laga jiban te apuni eku kuchu naparibo, ami logo para hatai dibi, hatai jabi. Etia ami to apuni laga nohoi, ami logo para ulai jabi koi kena, jetia apuni Saitan laga jaga para ulai kena, Saitan ke khetaise koile, jetia Saitan jabo. Saitan laga jaga te, Saitan laga ghor te thaki kena khetai thaka para Saitan to najai. Kiman khetai thakile bi misa to koi thakibo. Kiman atma, biya, phutani laga atma khetaibo, phutani hoi thakibo. Suku chula laga atma khetai dibo, suku chula to nachare. Kineka Saitan apuni logo para jabo? Itu khan sob to chari kena, alag hoi kena, Saitan ke khetaise koile, Saitan apuni logo para jabo. Itu karne, ami laga experience koi ase itu to. Itu karne, ami khan kiman Isor khushi napa laga kam te thaki ase, kiman Saitan laga jaga area te thaki ase, kuri ase, tate para ulai kena ujala jaga te ahibole karne koshish kuribo lage. Jetia Saitan apuni logo para hatai jabo. Hoile bi aji ami kobole mon ja to, fasting eman kuri ase, eman prarthana kuri ase, church jai ase, tithes di ase, ki ki sob kuri ase, hoile bi apuni laga jiban te, apuni laga family te eku improve nai, eku changing nai. Aro ki karne Isor para apuni laga prarthana nahune? Fasting eman kuri ase, prarthana kuri ase, apuni laga needs, problems, apuni laga khang pari, puja pari, lagia sob bimar dukh sob loi kena Isor logote ani kena mangi ase. Hoile bi Isor para kile apuni laga, ami laga prarthana nahune? Itu olop khata para kobole mon ase ami. Ami bi Christian family para jonam kura laga ekta manu ase. Hoile bi asol Christian laga life to kineka ase etu nabuji kena nam para Christian kuri thakishe. Eneka hoi kena thaka homa time te prithibi manu para ki kuri ase, sob dikhi ase, huni ase, etu para aste, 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 aste prithibi laga ichha te he khushi jaise. Saitan laga dhanda te khushi jaise. Prithibi manu ki biya kam kuri ase, ami sob kuri kena aha manu ekta ase. Ami laga life te jail ja nai, manu morai dia nai, etu duita hobo. Baki to sob ki Isor khushi napala ki kam ase, ami sob kuri kena aha manu ekta ase. Aru etu opor te sob manu ghin lagia laga ekta drugs, dawai kha tu na. Etu 13, 14 years drugs addict thaka manu ekta ase. Etu time te to ami laga chehra bi ki laga color ase najane, khali chamra para haddi bon kurina thaka te ase, skeleton nishina. Hoile bi, ami bi, aji apuni khan ahi kena fasting kuri kena thaka nishina, ami bi jai kena prayer center te fasting kuri kuri kena Isor laga morom, Isor laga khun pai loise. Isor ami ke morom kura para ami laga pap khan khemai di kena aji tai laga ichha kuribo parile bi na parile bi ami nam para hole bi ekta church te leader bukhi ase. Praise the Lord. Itu ami laga bhal hua karne nohoi. Ami likha pora thaka karne nohoi. Ami jania karne bi nohoi. Hole bi sob to Isor laga morom ami laga opor te thaka para ase. Etu karne Isor ke dhanyabad di ase. Prarthana to kuri ase, kuri ase. Fasting to kuri ase, kuri ase. Every week, every month, 3 din, 7 din kuri ase, kuri ase, kuri ase. Hole bi, apni laga jiban te eku bi shanti na thaka nai. Apni laga family opor te, apni laga jiban te eku improve nai, eku changing nai. Matlab to, apuni mangi thakile bi apni laga prarthana Isor para na hunya para hobo. Aru ki karne Isor para apni iman prarthana kuri thakile bi, iman fasting kuri thakile bi, ki karne Isor para apni laga prarthana na hune? Isaiah 59 verse 2. Kali verse 2 etu para he moi share kuribole mon ase, bhabna kuri ase. Koa nishina mangi thakile bi, ami khan laga answer na pa nishina. Verse 2 te koise, "But your iniquities have separated you from your God. Your sins have hidden his face from you, so that he will not hear." Bible te koise, apuni laga pap, apuni laga guilty, apuni Isor khushi napa laga kam kura para, nakuribi koi kena thaka kura para, nakhabi koi kena thaka kha para, apuni laga prarthana to nahuna hoise. Nohole ba, jitia apuni tai logote mangibole thakise, tai laga chehra to apuni logo para hatai loise. Tai laga chehra to apuni logo para lukai jaise. Bible te koa nishina Nagamese para exactly to kobo naparibo. Itu karne koa homa time te kunba jaga te napunchi kena bishi hoi kena thakile bi maaf kuri di kena nijor correction kuri lobi koine to apni khan ke request kuri ase. Kile koile Nagamese laga kotha to nimok nahala laga sabji nishina ase. Itu karne nijor laga kotha para koa nishina to mitha para kobole napara hoi jai. Itu karne aji apuni khan kiman jon yate ahi kena thaki ase, sob bi kiba nohole kiba ekta to bhabna kuri kena Isor logote mangibole, Isor ke kobole karne ahi kena ase. Ami biswas ase. Kunuba to atma phale aro takut pai kena, Isor laga gift talent khan ke aro sapha kuri kena, aro bi kuri kena aha para bi aro aha laga din te bishi bhal para kuri jabole karne bi Isor logote aro double hokti takut mangibole ahi kena thakibo bi pare. Kunuba to bimar bhal hobole karne, kunuba to nijor overcome kuribo napara karne, Isor logo para takut loi kena overcome kuribole karne, kunuba to ki ki kurile bi, sob te bhabna nishina napuncha hua para, Isor logote mangibole ahi kena thaki ase. Kishim kishim, khata lamba puka kala nishina hua nishina, problems bi, needs bi, alag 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 bhabna kuri kena Isor logote ahi. Itu karne, aji apuni laga problems, apuni laga needs, itu provide kuri dibole karne, itu needs to apuni ke provide kuri dibole karne, apuni laga problems ki ase, itu Isor logo para solve kuri dibole karne, aji apuni moi ki kuribole ase, ki kuribo lage? Bishi manu ami khan manu to hole nijor laga galti, nijor laga pap, nijor galti hua khan to nadikhe. Isor khushi napa laga kotha koi kena thaka, kam kuri kena thaka khan to yad nai. Hoile bi, Isor, etu bi dibi na, etu bi dibi na, bhal kuri dibi na, rasta khuli dibi na, changa kuri dibi na, jitya manu ekta hobole dibi na, koi kena mangi thake. Etu karne Bible te koise, apuni laga pap para jitya apuni logote, Isor logote mangibole thakise, ta laga chehra toh apuni logo para lukai jaise, hatai jaise. Bible te koise, jun manu Isor para maaf kuri dise, etu manu toh ashish pa manu, ashirwad pa manu ase koise. Etu karne bhal para apuni reason kuri sabi. Ami sob toh mehen kuri kena nakobo. Pap khemai dia piche te ki hobo?